Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan saya di channel yang sama. Pokok mancing target ikan belanak. Hari ini saya mancing ikan belanak lagi. Yuk kita simak seperti apa keseruan mancing kita kali ini. Semoga hari ini kita tidak sial, tidak bengkes, dan tidak boncos. Selamat menyaksikan. Odi robot. Kembali ke channel yang sama, bro. Ya. Kon mapan, Pak. Sendi channel mare kan bro. Bro kan ten pandai bro. Melas ki bro ya. Ini banyak. Ini ka ko laju, Pak. Ano, bapian de narik, Pak. Bawa kula kan teng narik. Bode bidan merinan, krepek narik. Ini bro. Ya bro. Angkat Oh, lagi. strek Bro. terus deh, Bro. Angkat lagi. Trek mulu bro, ngapa sakit tengah bro? Master itu, Bro. Saya ngeneng melolo itu. Oh. Master boncos. No, ikat. Trek bro, bro. Murah, Bro, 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 bro. Lompat bro. Temu bro, iwake bro. Abit bro, tak kebaik konten bro. Terus saya lupa dulu sama. Apa itu bro? Buli yang ada bro. Turun ya, ini. Nih, untuk kok mau. Apa? Santep pak. Aduh, minus ya bro. Kok ini pengaruh bro? Ini nggak bro? Ya ulen nggak ada apa-apa. Kayaknya baru. Bro, strike lagi bro. Bro, nih bro. Salbut, Bro. Sabar ya. Ada bro, sini di channel bro. Penata akan disolatkan di Masjid Al Barokah
Sero, Pak. Kucing. Oh, ntar aku. Hah? Sero, Pak. Kalau tekan kanan. Maaf bro ya, gangguan. Ada maling sepeda barusan ini. Hampir keneng ini lah. Aslah. Ini balik video. Udah pakai. Ini sepeda saya dol ini dah bro ini. Barusan cetetan barusan udah. Ya, Pak. Ya. Tenang nona gini ka. Alarm ini cer. Enggak mau nyuruh ya alarm ki. Saya beberapa alarman no. Kotak. Tidak bisa ada bro, ini tidak bisa anu dah dol itunya. Oke, kasan gua. Beda laki, Pak. Bang, Beda laki. pedala, Beda laki CB itu, model CB itu. Ngegerek itu. Rusak dah bro, tidak bisa ngidupin ini sepedanya dah. Mana? Hati-hati kalau di sini bro ya. Ini tadi sama saya dikunci setir ini. Habis dah dol ini. Tidak bisa ada. Oke. Bisa kan? Enggak punya sebagai lagi. Hah? Enggak punya sebab. Ini sebab ada kamah. Ya apa ini dah bisa anu ini lah.